Ksolok-na'in nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita iha ona domingu, 11 de setembro 2022. Ita tama ona ba domingu ba dala 24 iha tempu komún nian. Evanjellu iha versaun rua, iha versaun ida naruk, iha versaun ida badak. Ha'u foti husi versaun ida badak ne'e. I foti nafatin husi evanjelista São Lucas nian. Dehan hanesan ne'e: iha tempu ne'ebá, ema publikanu no maksalak sira hakbesik ba Jesus atu rona nia. Maibé ema farizeu no ema eskrivaun sira hateten ba malu: Ema ida-ne'e simu maksalak sira hodi han ho sira. Tan ne'e Jesus dehan ai-knanoik ida-ne'e ba sira: Iha imi leet, ema ne'ebé mak iha karik bibi-malae 100, lakon tiha karik ida, nia sei la husik kedas sira 99 iha rai-fuik atu bá buka ida be lakon to'o hetan fali nia? Hetan tiha, nia sei tau bibi ne'e iha nia kabaas ho ksolok. To'o tiha uma, nia bolu nia belun sira ho maluk sira be besik hodi dehan ba sira: Imi haksolok ho ha'u bá, basá ha'u hetan fali ona ha'u-nia bibi ne'ebé lakon. Ha'u dehan kedas ba imi, hanesan ne'e mós lalehan sei haksolok boot, tan de'it ema maksalak ida fila ba di'ak. Haksolok liu fali ema di'ak ida 99 ne'ebé la kuran perdua. Feto ida ne'ebé mak iha karik dinér 10, lakon tiha ida, nia sei la sunu ahi-oan, sei la sa'ar uma laran, sei la buka didi'ak nia dinér to'o hetan fali? Hetan tiha, nia sei bolu belun feto no maluk feto sira hodi dehan ba sira: Imi haksolok ho ha'u bá, tan ha'u hetan fali ona dinér ne'ebé ha'u lakon. Tebes ha'u dehan ba imi, nune'e mak Maromak nia anju sira sei haksolok tan ema maksalak ida fila ba di'ak. Ha'u maun-alin biin-feto, maluk doben sira hotu. Lia Maksoin. Maluk sira, iha domingu ba dala 24 tempu komún, Jesus konvida ita atu iha liu kompaixaun ba malu. Evanjellu ida ohin fó hanoin fali mai ita domingu de Bom Pastor. Domingu bibi-atan di'ak. Jesus bolu mai ita, fó atensaun mai ita, konvida fali mai ita iha buat pontu haat kona-ba ita lee testu sira. Ida ha'u partilla tiha ona. Bainhira ita lee testu ida, ita haree nia mensajen saida, ninia lisaun saida, ninia konvite saida, ninia provokasaun saida. Maibé parte seluk ita mós lee testu ida, ka ita selebra akontesimentu ida, komemorasaun ida, serimónia ida, ita buka nafatin atu testu ne'e fó mai ita inspirasaun, fó mai ita iluminasaun, fó mai ita motivasaun, fó mai ita orientasaun. Testu ida ohin fó mai ita inspirasaun ne'ebé mak furak tebetebes. Atu ita labele julga malu, atu ita labele taka grasa ba malu, atu ita labele taka matan ba malu. Katak ema hotu-hotu iha liberdade, ema hotu-hotu merese atu hetan perdaun, ema hotu-hotu merese atu hetan salvasaun, ema hotu-hotu merese atu bá lalehan. Na'i Maromak hadomi ita hotu ho domin ne'ebé mak hanesan. Ita halo sala, ita halo pekadu boot, Na'i Maromak hadomi nafatin. Ita halo pekadu ki'ikoan, Na'i Maromak hadomi nafatin. Ita la halo pekadu, Na'i Maromak hadomi nafatin. Tanba Nia sempre hadomi ita, husi ita-nia parte, ita halo buat bele aat ona be, mai Nia nukan lakon domin mai ita. Santu Padre Francisco sempre dehan buat ida hanesan ne'e: Ita pekadór, sin, pekadór ne'ebé mak arrependidu, ou pekadora ne'ebé mak arrependida, husu perdaun, halo metanoia, konverte, husu fila fali grasa, atu simu fila fali grasa salvasaun nian. Sai fali pessoa salvada, sai fali pessoa amada nafatin. Maibé labele sai traidór. Ida-ne'e furak tebetebes. Nah, ohin loron, iha liu tendénsia, dala barak ita sai traidór. Traidór ba uma-kreda, traidór ba ita-nia fiar, traidór ba ita-nia domin, traidór ba ita-nia esperansa, traidór ba ita-nia rain, traidór ba ita-nia família. Ida-ne'e mak dala barak harahun no destroi ita. Pekadór, ita hotu-hotu pekadór. Orasaun ida furak tebetebes, molok ita simu komuñaun iha Santa Misa, dehan hanesan: Na'i, keta tau matan ba ami-nia sala, maibé tau matan de'it ba kreda nia fiar. I Na'i Maromak nunka haree ba ita-nia pekadu pasadu. Na'i Maromak sempre haree ba ita-nia dezeju, ita-nia motivasaun, ita-nia fuan ne'ebé mak moos iha tempu prezente. Wainhira ita buka dalan atu arrepende, atu konverte, dalan sempre iha. Ita husik ita-nia an atu kolabora nafatin ho Na'i Maromak nia grasa, atu hotu-hotu hetan grasa salvífika ne'e, hetan salvasaun Maromak ne'e nian. Furak tebetebes mai ita, maun-alin sira. Jesus dehan, iha komparasaun Bíblia nian: Ó lakon tiha bibi-oan ida, ó hetan, ó kontente halo sá ne'e? Ó-nia kadela monu lakon tiha, ó hetan fila fali, ó kontente oinsá? Ou ita araska loos iha moris inveja, ita araska loos. Ita-nia 5 dolar ita lakon, araska. Ai, ó, iha ne'ebé mak ida-ne'e. Ai, araska tebetebes. Atu sosa kanku hotu ne'ebé la iha. Atu sosa mina ne'ebé la iha. Mas, enfin, hetan fila fali 5 dolar. Ai, Jesus, pelumenus ha'u iha 5 dolar oan ida. Kanku foti ne'e sei bele sosa. Masi ne'e sei bele sosa. Foos lata ne'e sei bele sosa. Ha'u kontente fila fali, hetan buat ne'ebé mak iha tebetebes valór ba ha'u. Ita-nia moris, iha moris espirituál mós hanesan. Labele husik ita-nia maun-alin ida lakon grasa moris nian. Labele husik ita-nia benfetór sira lakon grasa vida nian. Ita hotu-hotu tenke bolu atu hala'o moris ida-ne'e ho orientasaun ida de'it. Hotu-hotu sei fila fali ba hamutuk ho nia ida ne'ebé mak hanesan Aman nakonu ho domin ne'ebé kria moris ne'e, hanesan Inan ne'ebé mak sempre akompaña ita ho domin, no fó moris mai ita ho domin Inan ne'e nian, no domin Aman ne'e nian. Ita husu maun-alin sira, atu ita hotu-hotu sai buat ida bolu naran maksoin ba malu, sai salvadór ba malu, sai salvadór ba malu. Katak lori grasa moris ne'e nian ba malu. Sai sempre kanál, sai sempre instrumentu de amor, sai sempre instrumentu de grasa Maromak nian ba malu. Dezeju ba imi um domingo cheio de graça. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.